Шумбрачи вечкивикс ялгат, эфирсэ Эрзянь Масторонь ТВ, мартынк Зинёронь Сантяй ды течи минек инженек эрзянь мазый тейтерь, конань лемезэ Алина Подгорнова. Алина, кода ламот тынк эйстэ содыть, ловови эрзянь содавикс поэтессакс. Сон сёрмады эрьва кодат стихть. Шумбрачи, Алина! Ёвтык минек ваныцятнень туртов, мейсэ тон эрят те шкасто, мезе лангсо важодят? Ну, эрян те шкасто васняяк тонавтнемасо ды важодемасо, важодян Сятко журналсо, витнян сёрмадыцятнень произведения, сёрмадовксост. Мон сёрмадан стихть меельце шкане. Ну, бути кортамс тематнеде, сынь монь кода-бути свал свал секеть. Меремс вечкемась, кува-кува, кува-кува эрямось, кува-кува тосо меньгак аздан зыянт, ну, мезе ломаненть талновты, сень ланга сёрмадангак меремс. Вот, ну, Сёрмадат эрьва мезе мерят стихотвореният эйсэ, да? Ну да. Мезе, мезе превсэнть и конёв лангсо. Алина, тон мерить тонавтнят, тон косо, косо тон тонавтнят, ёвтык минек. Тонавтнян Орёл университетсэ, филологиянь факультетсэ, журналистика специальностьсэ, нилеце курссо. Ёвтыть, кодамо содамочи тон саить те факультетсэ тонавтнемстэ? Кодат, паряк, тонь мелеть, арсемат филологиянь факультетэнь тонавтнемадо, специальностесь мезеяк тонеть максы, кода тон арсят? Бути кортамс факультеттэнть ды журналистика специальностенть, тынь аламодо, меремс, журналистика эсензэ кисэ, филология эсензэ кисэ. Мон содынь молень журналистикань специальность мельга, секскак ёвтан, што, ну, журналистнэнь эряви практика. Вот. Филологиянь факультетсэ максыть теория, сон эряви, конечно, но мы марим, што ломанесь седе ламо сонсь содамочись пурны. Ну, мезеяк берянь мон а ёвтан филологиянь факультетсэнть, секс берянь тосо мезеяк арась. Алина, ёвтак, кикс тон кармат улеме седе тов? Козо, кодамо ёнкссо тонь ули мелеть важодемс? Паряк, журналистикасонть или поэзиясонть, или мезеяк истямо мертяно ёнксонть, конась сюлмазь сёрмадомань тевенть марто, или паряк тонь улить эрьва кодат лият мелеть-арсемат? Ну, васняяк арсян сёрмадомс стихть, а бути кортамс седе тов эрямодонть, кикс карман важодеме, арсян, паряк, лиси важодян журналистэкс. Ну, секс мекс ней мон важодян Сятко журналсо. Вот, арсян литература марто седе пек сюлмавкс эрямонть, бути уш, бути уш тесэ тевем а лиси, сыргамс ковгак седе, седе тов. Но зярс вана монь эрямосонть сехте покш тарка саи литературась. Журналистика те аламодо кода содатано лия. Ялгат, кода минь содатано, Подгорнова Алина течи минек студиясонть лови инжекс. Сон сонзэ чачома ёнксозо Дубенка райононь Кобале велесь, кода минь содатано, истя, Алина? И те ёнксстонть кассь-чачсь ламо эрьва кодат од сёрмадыцят. Алина, ёвтнек кавто-колмо валсо эсеть чачома ёнкссто ды кода тон арсят, мезе теть макссь эсь тиринь велесь, эсь чачома ёнксось, эсь тиринь таркатне? Ну, кода весе ломантне эсест чачома таркадост ёвтыть ансяк паро валт, истя монгак Кобале велем ланга ёвтан ансяк седейстэ лисезь вал. Ну, монень маряви, сон весемеде паро весе мастор лангсонть, те таркинесь, аволь покш таркинесь, Кобале велем сехте паро. Сон кайсь минек литературантеньгак аволь вейке паро прозаик ды поэт, саемс Василий Васильевич Араповонь, саемс Леонид Павлович Седойкинэнь, саемс Марина Студинань. Ды мон арсян таркасонть мезе-бути ули, бути тосо лиссь зяро паро литератор, мон арсян мезе-бути вана кошсонть или косо, или модасонть, или ломантнесэ, вана косо. Мезе-бути ули истямо, мезесь сыремть истямо шкинемань тол ломаненть потсо. Минь содатано Дубенка ёнкссо пек ламо содавикс ломанть, конатне эсь масторост пек содавтызь пек ламо эрьва кодамо вадря тевсэ. И вечкевикс ваныцят, минь Алинань алонвастнек стихотворениявтомо. Алина, ёвтнек, ловнок кодамояк эсеть стих, конань тон вечксак, конанть тон паро мельсэ ловнат, и кадык минек ваныцятнеяк кармить содамо тонь стихеть эйсэ. Инескеть! Инескеть! Ловнан стих, конань лемезэ Сёрма. Кучан сёрма сыця шкантень, мерян тензэ, курок сан, мерян тензэ, пек капшан, панезь панян алашатнень, мейле сайса конёвпанксонть, бойка вармантень венстьса, каршо валонть учоса, сон а кадсы апак максо. Парсте теинь, кучинь сёрма, икелепелев ёвтынь, вастса, мерян, вана, сынь, мекс мелявтынь, мезде сорнынь, ней мон кеман, эйсэнь учить. Вармась тошки, иля, эрзянь тейтерь, манче прят, каршо вал тонеть а кучить. Сюкпря, Алина, ёвтык, мезе марто сюлмазь те стихесь, мезень сон алтазь, мезть тон печтить те стихотворениянть сёрмадомсто? Ну, арсян, эрьва ломанесь, эрьва ломаненть превсэ улить та-кодат артовкст сы шкань эрямозонзо. Ды кода-бути озынь ды арсезевинь, а мезе карми монь марто валске? Пароль бу кода сюлмавомс сыця шканть марто ды ды неемс, мезе, мезе тосо карми, мезе монь учи. Ансяк, ну, чарькодеви, те а тееви. Вот. И эрьва ломанесь, эрьва ломанесь учи се, мезе сонзэ учи, ды икелепелев а сёрмат кучнемс, а гайгстамс сыця шкантень. Сюкпря, сюкпря, Алина. Ялгат, кода минь содатано, валске ацамконь 25-це чистэ карми Масторавань чи, те покш чи, конатнень кармить тешкстамо ламо эрзятне, минь содасынек, пек паро ламо тевть канды те чись, и истя жо минь содатано курок сы од иесь. Алина, ёвтак инескеть, зярыя валт минек ваныцятнень туртов Масторавань чинь тешкстамонть марто ды од иенть самонть марто. Вечкевикс ялгат, уледе шумбрат, улезэ тынк раськесэнк весе, кудораськесэнк ды целанек раськесэнк весе паро. Ну, мезе мерян, вечкеде литературанть, ловнодо эрзянь кельсэ ды весе нать. Сюкпря, Алина, тонеть истямо пек лембе кортамонть кисэ. Ялгат, течи минек студиясонть ульнесь Алина Подгорнова, эрзянь од поэтесса, конась сёрмады стихть, конась тонавтни журналистика отделениясонть филологиянь факультетсэнть. Минь аштетяно тыненк кеме шумбрачи, ули мель тешкстамс весень Масторавань чинть марто, уледе шумбрат, од иень марто весе ялгат, кадык тынк топавтовить весе меленк ды арсеманк. Эрзянь масторонь тевесь карми важодеме седе товгак, шумбрачи тенк ялгат ды од эрьва кодат путовкст. Зинёронь Сантяй, Алина Подгорнова, Маторкина Татьяна, Эрзянь масторонь ТВ, вастомазонок ялгат!